Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Faqala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. Alhamdulillah, puji syukur kita kembalikan kepada Allah Subhanahu wa taala. Salawat dan salam mudah-mudahan selalu dicurahkan kepada kekasih kita, pemberi syafaat kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam serta keluarga pengikut beliau yaumil qiyamah. Kita masih lagi mempelajari sirah, kisah perjalanan hidup Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan kita sudah sampai ke tahun 9 Hijriah. Sesudah Fathu Makkah. Sesudah Makkah dikuasai. Jadi di bulan Syawal Ramadan Nabi kita tulak Syawal sampai Zulqa'dah. Jadi 2 bulan lah kurang lebih Nabi berada di Mekah. Itu termasuk saja lawan di Taif. Di Taif aja itu sekitar sebulan. Jadi memasuki bulan Syawal, bahkan sudah masuk bulan Zulqa'dah, Nabi kita kembali ke Madinah. Dan tahun itu Nabi kita kadang melaksanakan haji. Jadi bahkan untuk memimpin haji pada tahun itu diserahkan oleh Nabi kepada salah seorang daripada orang Islam yang sudah berdiam di Mekah, Al-Attab. Nah, Nabi sendiri kadang melaksanakan haji pada tahun itu. Bahkan karena pada tahun ke-9 ini pun itu masih tahun ke-8, karena kita lah tahun ke-8. Jadi karena berhaji itu bulan Zulhijjah. Nah, cuman sudah habis Zulhijjah itu Al-Muharram, itu sudah masuk tahun ke-9. Di antara peristiwa besar di tahun ke-9 itu ada 2 macam, ada 2 peristiwa besar. Yang pertama, tahun ke-9 itu disebut dengan Amul Wufud. Arti Amul Wufud itu tahun datangnya utusan-utusan. Utusan-utusan itu maksudnya suku-suku dari mana-mana itu datangan, rombongan-rombongan datang. Mereka memeluk agama Islam. Jadi itulah yang disebut wara'aitan nas yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Dan kalian melihat manusia berbondong-bondong memeluk agama Allah. Kemudian ada satu peristiwa besar lagi yang sangat penting untuk diketahui oleh umat Islam, yaitu satu peristiwa yang disebut dengan Perang Tabuk. Jadi itu ada di tahun ke-9 ini juga ngarannya Perang Tabuk. Nah, Tabuk ini ngaran tempat. Jadi ada satu tempat, sebujurannya kota kecil atau bahkan disebut desa. Ngarannya Tabuk, jadi lain Tabuk bahasa kita. Kalau Tabuk bahasa kita apa? Menabuk sumur ya Allah, nanti Tabuk juga. Tapi kadang-kadang nyior gugur misalnya Tabuk juga. Bunyinya Tabuk juga. Ya ada nama ngarannya Perang Khandak ya. Perang Khandak itu karena itu baulah parit dikira ia Tabuk, perang maknanya betul menabukkan aja, lain Tabuk ini tak Tabuk juga, Khandak juga lain. Nah itu Khandak itu ia Ahzab. Dan memang baulah parit itu memang menabuk nang bahasa kita tadi baulah pak sungai. Nah itu. Itu tahun ke-4. Nah ini Perang Tabuk ini tahun ke-9. Dan ini peperangan terakhir Rasulullah. Artinya menang Rasulullah 4, walaupun sesudah itu ada lagi peperangan-peperangan, tetapi Nabi cuma mengutus.
utusan-utusan aja yang disebut dengan syariah. Kalau ini ghazwah, jadi disebut ghazwatu Tabuk. Tetapi dikenal juga, disebut juga dengan ghazwatul usrah. Jadi ada usrah pakai ain, artinya kesulitan. Karena waktu itu keadaan umat Islam susah. Kayak itu tulah jadi nangaran padahal asalnya man hanyar benar sugih. Susah pulang, sugih mentok Hunain semalam ya Allah. Cuma Nabi kada membagi kadagasan orang Islam, kadagasan sahabat-sahabat Madinah nang utamanya, ini kita sudah tahu. Itu kebanyakan daripada harta nang saling banyakan itu dibagi oleh Nabi gasan nang muallafatu qulubuhum ngaranna. Gasan orang-orang nang hanyar masuk Islam aja, bahkan gasan seorang bedawi diberikan Allah satu lembah daripada kami, Nabi sendiri kada mengambil. Orang-orang Ansar kada dapat, tokoh-tokoh Muhajirin aja kada dapat, ya paling ada dapat sedikit. Bahkan akhirnya dikembalikan kepada suku Hawazin. Jadi kembali ke Madinah itu dalam keadaan miskin pulang. Cuma satu pelajaran, adalah pelajaran penting bagi kita. Jangan sampai kita takutan fakir. Fakir boleh, susah boleh, miskin boleh, tetapi jangan takutan fakir, jangan takutan susah, jangan takutan miskin. Biasa-biasa aja tuh menghadapi. Nah ini sifat orang beriman. Jadi kalau susah ada apa-apa, nang berbahaya itu takutan susah. Jadi takutannya itu aja. Jadi seakan-akan model kayak kematian, model hantu, model apa kayak apa. Amun kita kada berduit kayak apa. Ada ketakutan itu bisa terjadi. Wayah berduit bisa aja terjadi. Makanya kan orang bakhil tahu. Orang bakhil itu diantara penyebabnya itu takutan fakir. Jadi makanya menyayangi, kenapa makaikan pada kalau aku kayak apa lu kayak apa amun kayak apa amun banyak mana. Itulah yang berbahaya sebenarnya. Adapun fakir kada berduit itu biasa aja. Itu dialami oleh Rasulullah. Jadi di sini kadang-kadang adalah orang kada paham. Dari satu sisi Rasulullah itu melihatkan kehidupan sidin banyak susah, banyak sakit. Tetapi karena di dalam satu sisi yang lain Nabi berdoa minta lindungi kepada Allah daripada fakir. Jadi lalu ada pertanyaan tadi, apa maksudnya aja Nabi minta lindung? Apabila Nabi minta perlindungan kepada Allah, berlindung kepada Allah daripada fakir, maksudnya daripada takutan fakir. Jadi itu tadi namanya ya Allah jangan sampai, karena takutan fakir itulah fakir nang sebenarnya. Adapun kada berduit, kada apa biasa aja, kada makan biasa aja, kita puasa biasa aja. Rajaki sudah dijamin Allah Ta'ala aja selama kita hidup pasti ada rajaki. Nah, jadi itu ketenangan orang-orang Islam tuh kayak itu ketenangannya. Jadi apabila ada istilah tadi berlindung kepada fakir, berlindunglah daripada takutan fakir. Jadi jangan takutan biasa aja. Fakir itu makhluk. Nangaran duit itu harta itu berputar silih berganti, dano datang ke tangan kita, bahano hilang ke tangan orang, karena ada wayahnya ke tangan kita, ada wayahnya banyak, ada wayahnya sedikit. Jadi amannya kita melihat kehidupan Rasulullah itu lebih banyak sakitnya. Walaupun pernah Nabi sugih itu pernah juga, cuma bukan jadi tujuan. Jadi ada pertanyaan misalnya itulah kalau kita membaca Al-Qur'an, alam yajidka yatiman fa'awa wa wajadaka dhallan fahada wa wajadaka ailan fa'aghna. Nah, nang ini aja nih. Wa wajadaka ailan fa'aghna. Kami mendapatkan engkau dalam keadaan fakir. Ailan itu fakir, miskin. Fa'aghna, maka kami kayakan akan engkau. Itu napa tafsirnya? Napa penjelasannya? Bimali Khadijah. Jadi Rasulullah waktu itu fakir miskin karena hidup dengan paman sidin Abu Thalib nang susah juga. Lalu dikayakan oleh Allah dengan jalan kawin lawan Siti Khadijah. Siti Khadijahnya tapinya nang melamar Nabi. Lalu akhirnya sesudah kawin diserahkan oleh Siti Khadijah seluruh harta.
dan dikelola oleh Nabi. Dan sampai akhirnya Nabi kita itu menjadi sejajar dengan orang-orang kaya di Mekah nang lain. Dan itulah masa-masa kekayaan Rasulullah, itulah yang disebut wa wajadaka ailan fa'aghna. Tetapi keadaan Nabi ketika sudah kaya itu sejajar aja lawan ya, walaupun kadang persis sama bang, cuma termasuk orang terpandang sudah di Mekah kayak itu dari sisi harta. Malah Nabi kita kadang menemukan kebahagiaan, malah kadang menemukan ketenangan dan kedamaian. Pada saat itu, padahal pertama secara finansial, artinya secara ekonomi, Nabi kita termasuk berkecukupan, bahkan termasuk orang sugih, berkelebihan. Bahkan secara nama, kehormatan, Nabi kita itu dikenal sebagai As-Sadiqul Amin. Artinya orang terhormat sudah itu diminta untuk ketika ada perselisihan Ma'andak Hajar Aswad, itu umur 35 tahun, sudah Nabi kita 10 tahun sesudah perkawinan dengan Siti Khadijah. Dan itu sebagai orang terhormat, dikenal orang yang mampu menyelamatkan peperangan, pertumpahan darah di antara suku-suku Quraisy. Tetapi malah pada saat itu Nabi kita merasakan kada nyaman hati. Itulah nang Nabi kita mulai sejak saat itulah mulai senang menyendiri, mengasingkan diri, berkhalwat ke Gua Hira. Sampai umur 40 tahun karena diangkat menjadi Rasul. Itu satu pelajaran aja bahwa lawan kita, bahwa kekayaan itu bukan jaminan untuk kebahagiaan bagi hati orang beriman. Jadi kalau hati orang berimannya kada puas dengan kekayaan dunia, apa artinya kekayaan dunia? Dan pikirannya terus saja berkecamuk, aku nih kemana ini, kayak apa kayaknya kehidupan selanjutnya, kayak apa kayaknya aku di dalam kubur, kayak apa kayaknya di padang mahsyar, kayak apa aku di dalam kehidupan nang kekal. Dan itu harus dicari, terus jawabannya harus diusahakan. Nah kayak itulah belayan lawan orang kafir nang sampit pemikirnya nang penting kayak apa hari ini supaya nyaman. Nah, jadi sebenarnya tadi nang ianya, makanya karena di dalam hadis nang lain innamal ghina ghinan nafsi, hanya saja kekayaan itu kaya hati. Ketika kita sudah merasa bahwa kekayaan nang sebenarnya yaitu nikmat nang sebenarnya, nikmat iman, nikmat Islam, nikmat ilmu, nikmat taufik hidayah, bahwa kita di berisian agama nang diridhai Allah, agama Islam. Kita berisian Tuhan nang sebenar-benar Tuhan yaitu Allah Subhanahu wa taala. Kita berisian nabi sebaik-baik nabi. Dan lain-lain lagi nikmat. Alhamdulillah kita ada berisian guru nang terus membimbing kita. Ini kasugihan nang sebenarnya nang kadakawa dihurupakan dengan dunia saisinya. Coba bayangkan aja kita berisian dunia saisinya, tapi kada Tuhan Allah, tapi kada Nabi Muhammad, tapi kitab suci kita bukan Al-Qur'an, tapi kita berisian guru nang sasat. Apa artinya dunia? Jadi artinya nikmat na ada ini lebih daripada dunia seisinya. Jadi amunnya kita luput daripada dunia seisinya, yaitu kita kada rugi, apalagi kita dapat aja juga dunia, walau kada banyak. Nah, jadi di sini tadi supaya kita penting tadi apa? Jangan takutan susah. Jangan takutan susah itu penting, sabuting pelajaran. Karena dari takutan susah inilah penyakit susah nang sebenar-benar susah adalah takutan susah. Nah pada saat inilah Rasulullah memerintahkan pada saat sakit tadi. Nah cuma ini pulang sebuting selain daripada waktu itu sakit, ekonomi lagi krisis. Nang kedua musim panas, nang puncak panasnya luar biasa. Madinah itu kalau panas lebih panas daripada di Mekah, biasanya kayak itu. Madinah itu kalau dingin lebih dingin daripada di Mekah. Kan walaupun jaraknya ya sekitar 500 km, cuma termasuk balain lebih ekstrim karena cuaca di daerah Madinah. Jadi makanya di Madinah itu panasnya 50 derajat ke atas sampai 55 derajat, Masya Allah. Ada kawa kita nangkainannya silau, kada tahan mata kita sakit kalau melihat. Jadi situ biasa pakai kacamata hirang itu biasa aja. Mau yang musim panas bisa merusak dasar dipadan oleh hubungan ahli kesehatan, kan jangan keluar menang musim kayak ini, kada pakai kacamata bisa merusak mata, kada tahan mata kita. Jadi nang tuha-tuha nukar kacamata nang 5 rial. Barang aja dahulu pahadangan di situnya di benua kan tak pakai lagi juga. Jadi yang pertama tadi ekonomi lagi krisis.
Kemudian yang kedua, musim panas luar biasa. Kemudian yang ketiga, korma itu sudah berbuah dan lebat buahnya, tapi belum sampai musim panen. Jadi ini alang-alang benar, jaka bulan dudi aja, jaka bulan dudinya aja. Jadi mungkin sekitar 2 bulanan lah lagi hanyar panen. Cuma kelihatan sudah lebat benar, bahkan kelihatan pina lebat daripada biasa. Ini bulannya bulan apa ini? Nang ulun kisahkan ini bulan Rajab. Jadi biasanya Rajab, Syaban, Ramadan itu panen sudah kurma itu sampai wah ini di Madinah itu bilanya bulan puasa. Itu sadangnya tak ke bawah kurma atau nang mangkal kurmanya tuh di situ tak di kebun kurma di Parak anu situ. Di Parak napa Uhud sebelah Uhud eta di Masjid Kuba tah. Jadi ini bulan Rajab. Nah di bulan Rajab itu sebenarnya masih bulan haram, tetapi Nabi biasalah kayak itu juga pulang. Nabi kalau hendak berangkat perang itu biasa aja berangkatnya masih di bulan haram. Di bulan haram kada boleh berperang, tetapi boleh sudah berangkat. Jadi kayaknya sampai habis Rajab itu sudah berhadapan lawan musuh perangnya di luar bulan haram. Cuma memanfaatkan waktu. Nah ini satu pelajaran juga pulang kada mampas tuh, jadi mararan waktu itu di tengah perjalanan dahulu kada berperang juga, jadi kayaknya dimanfaatkan kada banyak waktu tabuang. Model kayak pian mulai di rumah juga ya kalau lah polak kasinannya kada nang jam 10 nih bang sepakanjian jam 10 ya tulak jam 8 sudah tulak kadang-kadang karena jam 9 apa jam 9 hendak membaca dahulu ya tawasulat dahulu ya kalau lah. Jadi biasa dahulu itu orang hari Jumat, orang dapat berjamaah kayak itu juga tuh sebelum bang tulakan sudah. Biasa dahulu lah. Nah lalu karena keuangan kada ada. Sementara perjalanan jauh. Jadi tujuan perang Tabuk itu adalah ke utara daripada Madinah, yaitu negeri Syam, negeri Syria. Sebenarnya itu adalah negeri Arab juga, tetapi dikuasai oleh Romawi. Jadi Arab juga, tetapi dikuasai oleh Romawi. Inilah yang akan direbut oleh Nabi. Sesudah dahulu sudah pernah pembukaannya, yaitu perang Mu'tah. Nang di situ gugur 3 orang sahabat utama. Siapa? Sayyidina Zaid bin Harithah, kemudian Sayyidina Ja'far bin Abi Thalib, kemudian Abd ibn Wahab. Yang terakhir itu pasukan Nabi kita 3.000 orang waktu itu bisa diselamatkan oleh Al-Khalid bin Al-Walid. Nah itu kisah perang Mu'tah. Jadi ini sebenarnya lanjutan daripada perang Mu'tah tadi untuk meneruskan peperangan yang terdahulu dan untuk merebut daerah Syam. Jadi Syam itu kaina. Syam itu memang penting di dalam sejarah agama Islam bahkan sampai hari ini. Jadi ketika ini ada perang di Syria, ini adalah bagian daripada sejarah panjang agama Islam. Dan ini akan terus karena di akhir zaman kaina ibu kota negara Islam itu adalah Syria. Jadi kaina kita ketika Islam ini sudah berkuasa, itu pusat pemerintahan agama Islam itu adalah di Syria. Ada sekarang ini nang berkuasa orang kafir. Maka pusat pemerintahan dunia itu di New York ngarannya, di Amerika. Di situ PBB ngarannya. Tapi karena belanya orang Islam sudah kuat, kada umpat PBB lagi, umpat nang orang Islam seorang pusatnya di negara Syria wayah ini, di negeri Syam ngarannya. Disitulah kayaknya nang adil karena PBB kada adil. PBB ini luar biasa kada adilnya, bila mau untungakan gesandinya dibilanya mati-matian, bilanya marun untungakan orang Islam kada diperduliakannya. Seperti misalnya hak asasi manusia, demokrasi ya kalau lah ditekan-tekannya benar, tapi sementara bila inya besunyian aja. Contohnya kan wayah ini Palestina dijajah oleh Israel, kada ada hiran-hiran bahkan ditolonginya Israel, padahal jelas-jelas Israel itu menjajah. Bukan orang itu Palestina, negara milik orang Palestina sendiri, kayak itu orang Islam, orang Arab Islam. Tetapi asal tunggal di kita terus saja ini bilang parak habis sudah dikuasainya. Bahkan Amerika mendukung. Tapi kena ada aja masanya tuh, ada masanya. Nabi sudah memadahkan kena Islam kena berkuasa di dunia, ibu kotanya adalah Syria, Syam.
Bahkan di akhir zaman itu ada juga hadis Nabi, ujar Nabi kayaknya ada 2 pasukan. Nah, ada 2 pasukan besar, ada berada di Syam, kemudian ada di Yaman. Jadi di Yaman, makanya pas ini perang di Yaman lagi perang, di Syam lagi perang. Nah itu ketika itu ada sahabat batakon pian menyuruh ka umat Islam itu kemana umpat nang di Syam kah, umpat nang di Yaman kah? Ujar Nabi napa umpati nang di Syam. Nah itu jelas petunjuk Nabi itu. Cuma ya apa itu kada tahu kita bertemuan atau kada. Nah, bahkan ada juga satu hadis daripada Nabi karena di akhir zaman itu pasukan yang membantu kemenangan umat Islam itu berasal dari timur. Nah, dari timur itu ada tahu entah dari Indonesia, dari Malaysia, pokoknya nang dari sebelah sinilah, sebelah Asia Tenggara, Asia Timur inilah kena nang datang ke negeri Syam itu. Nah, cuma wayah apa itu kita kada tahu. Nah, cuma paling kada tadi tugas kita kayak inilah tadi melajarakan agama Islam. Bilangnya sampai waktunya nang penting umat Islam siap sebenarnya kayak itu. Jadi nang ianya persiapan tadi untuk mencintai agama Islam. Persiapan nang penting adalah mempelajari agama Islam. Supaya sadar bahwa hidup kita ini adalah berjuang untuk agama Allah. Dan inilah nang jadi hidup kita bernilai, jadi hidup kita berharga, bukan sekadar mencari kesenangan dunia. Dan itu orang kafir hidup ini adalah memperjuangkan agama Allah. Dan kayak apa supaya agama ini maju, supaya agama ini dilaksanakan. Ini Nabi sudah lebih 60 umur sidin perang Tabuk ini karena tahun ke-11 Nabi kita wafat. Nah, namanya tahun ke-11 itu Nabi kita berumur 63, dan berarti tahun ke-9 ini sudah 61 umur Rasulullah. Dan sudah tua. Dan perjalanannya jauh luar biasa, mungkin sekitar 1000 km. Jauh. Dan pasukannya itu saling banyak, kan kada pernah ada pasukan yang kayak ini banyaknya. Jadi kalau terakhir itu Nabi kita berperang itu di Taif, perang Hunain itu 12.000. Waktu Fathu Makkahnya 10.000 ya kalau lah. Kemudian perang Hunain dan perang Taif itu 12.000. Ini perang Tabuk itu jumlah tentara Rasulullah itu mencapai 30.000. Nah, jadi bandingkan dengan perang Mu'tah dahulu. Kalau perang Mu'tah dahulu berapa? 3.000 ingganya. Sekarang sudah 10 kali lipat 30.000. Nah, tetapi nang dihadapi napa? Nang dihadapi bukan hanya negara-negara Arab di daerah utara itu tadi, tetapi mereka itu adalah bergabung dengan tentara Romawi. Nah, nang kita tahu dahulu jumlahnya daripada orang Syam aja itu 100.000 tentaranya. Daripada Romawi pulang itu minimal 100.000, bisa lebih. Jadi 200.000-an. Cuma ini lumayan lah 30.000. Dan orang Islam tadi kada ada takutan sebenarnya di dalam peperangan. Karena bukan masalah jumlah. Peperangan itu sudah terbiasa, bukan masalah jumlah. Kada nambilnya banyak mesti menang atau kada. Tetapi nang ianya adalah pertolongan daripada Allah Subhanahu wa taala. Makanya di dalam Al-Qur'an itu petunjuk Allah di dalam berperang itu sabuting aja nang paling penting ujar Allah, fa idza azamta fatawakkal 'ala Allah. Arti fa idza azamta, apabila kamu sudah mantap kuat hati untuk berperang, lalu bismillah tawakkaltu 'ala Allah. Lalu turunlah kita berjalanlah. Apa maksudnya? Nang penting berserah, kita berpegang kepada Allah. Ya Allah, pian aja nang kau menolong. Jangan berpegang kepada jumlah, jangan berpegang kepada senjata, jangan berpegang kepada ilmu, kemahiran berperang dan lain-lain. Allah taala aja sudah napanya itu sudah maju aja kita. Dan Allah kena nang menolong. Dan bahkan seperti perang Hunain misalnya, tenang tak tinggal 100 orang aja, nang 12.000 tadi tuh bukahan tak tinggal 100. Nang dihadapi 20.000, malaikat diturunkan Allah. Dan kayak itu terjadi, itu arti pertolongan Allah tuh, Allah menurunkan malaikat. Jadi melihat malaikat bukahan nang 20.000. Nah, lalu untuk pasukan nang 30.000 inilah kekurangan biaya. Jadi perlu kendaraan, perlu baju perang, perlu senjata, perlu sangu, gasan makanan dan lain-lain. Ini banyak benarnya 30.000, berapa biaya nang diperlukan. Dan disinilah nang Nabi kita mau umumkan kepada orang Islam di Madinah.
supaya barataan menyumbang. Nah, ini kisah menyumbang lah. Donatur. Jadi biasa aja kayak itu tuh gasan agama, nang asal jangan gasan pribadi tah. Bahkan Nabi mau umpatakan, jadi pelajarannya itu tuh boleh aja manggalang dana atau boleh aja kada ada melanggar hukum. Nabi kan bahari kayak itu juga. Tetapi nang pertama kada gasan saurang. Ya kalau lah gunakan gasan agama dan jangan membawa iya aja, tapi aturannya saurang pak iyanya. Jauh makalahannya kalau Nabi kayak itu tuh sampai habis harta Nabi tah. Enggak itu tuh sampai kena kisahnya kena ada orang nang susah-susah tuh nang kada kawa umpat. Itu pertama jakanya kawa juga aku nih membantu. Bahkan harta kada ada, otomatis lawan awak kada kawa juga. Lalu datang wahai Rasulullah, ulun ini awaknya aja nah hartanya kada ada. Coba pang adalah bantuan gasan ulun. Itu nang sabahagian ada Nabi itu ada saikong lagi tunggangan di jurung Nabi aja Nabi tapi saikongannya ini nala lagi aku besian unta ikam berdua nah bergantian kena berjalan kan kayak itu. Jurung Nabi itu kayaknya ada pulang nang datang beberapa orang nang susah-susah kan maaf benar jangan Nabi aku ini kada kawan menolongin apa-apa nah habis juga harta aku nang sampai itu di dalam Al-Quran disebut wa ayunum tafidu minad dami hasanan. Mereka turun dari rumah Nabi itu menangisan sedih karena kada kawa umpat berperang karena kada ada kandaranya perjalanan 1000 pal bang kada kawa berjalan betis. Nah lalu pada saat itulah ini sudah diumumkan dan jarang-jarang Nabi mau umumkan tujuan. Kita ujar Nabi jelas tujuannya. Aku hendak memerangi orang Romawi. Hendak merebut kembali negeri Syam supaya kita kuasai. Dan yang diperangi adalah orang Romawi. Dan kita memerlukan dana yang banyak. Jadi diharap kepada orang Islam supaya menyumbangkan hartanya. Gasan biaya peperangan. Di sini nang kisah bulikan sahabat-sahabat itu masing-masing ke rumah mengambil harta. Itu diantaranya ujar Sayyidina Umar, selama ini aku selalu kalah lawan Abu Bakar. Hari ini barang aku hendak menang. Lalu dipariksa harta, diambil separuh. Bagi dua, lalu ditinggal di rumah separuh. Nah ini kesan anak-anak yang halus-halus. Ini separuh paling banyak kan dibuat kakain dipikul berat benar memikul separuh harta. Hendak kubariakan lawan Rasulullah. Mudah-mudahan artinya aku kawan mengalahkan Abu Bakar hari ini. Lalu sampailah jadi nang pamulaan datang membawa harta ke hadapan Rasulullah Sayyidina Umar Ibnu Khattab. Lalu diandak di hadapan Nabi. Nah ini wahai Rasulullah, ini sumbangan ulun. Anggasan mau umpatakan perang Tabuk. Atau sebenarnya Nabi menyebut tadi al-usrah ngarannya Ghazwatul Usrah, perang sakit. Usrah tadi artinya sakit. Bobe datang Sayyidina Umar, datang pulang Sayyidina Abu Bakar, memikul juga diandak pulang dihiga harta Sayyidina Umar di hadapan Rasulullah. Lalu Nabi kita manakune, wahai Umar, saapa nang ikam tinggal, gasan diri ikam dan keluarga ikam. Di jurung saya ini nang di rumah saapa lagi ujar Nabi. Ujar Sayyidina Umar saparuh lagi wahai Rasulullah. Lalu Sayyidina Abu Bakar ditakuni, wahai Abu Bakar, saapa lagi nang ikam tinggal di rumah gasan ikam lawan keluarga ikam. Ujar Sayyidina Abu Bakar, habis wahai Rasulullah, ini aja harta ulun. Jadi ini bukan masalah jumlah. Boleh jadi jumlahnya kurang lebih aja. Tetapi Sayyidina Abu Bakar habis, itulah hartanya. Sayyidina Umar masih ada separuh. Inilah membedakan ujar Nabi, darajatuma indallahi ma baina kalimataikuma. Derajat kalian berdua di sisi Allah adalah sesuai dengan kata-kata kalian berdua. Artinya Abu Bakar itu derajatnya 2 kali lipat daripada Sayyidina Umar, atau dalam bahasa lain Sayyidina Umar hanya setengah Abu Bakar raja kawa menyamai. Jadi pulang bukan berarti kayaknya sama aja sampai wayah ini sabujurnya itu berlaku atau bukan berapa nilai harta nang kita beriakan, tetapi berapa persen daripada kekayaan kita. Jadi kadang-kadang ada orang menyumbang 1 juta. Tapi duitnya
100 juta. Jadi berarti 1% saja hanya menyumbang. Ada nang menyumbang 100.000 aja, tapi duitnya 200.000. Berarti separuh harta diberiakannya. Ya kalau lah, nah itu aja perbandingan. Jadi kayak itulah kita telah. Jadi bukan asa supan ya, aku sadikitannya memberi amin duit. Kada banyak juga kan, kada usah menuruti orang nang banyak kan. Tetapi nang banyak pun jangan rasa bangga juga, dilihat-lihat berapa lagi nang tertinggal. Mungkin banyak pun atau kada apa-apa aja artinya tuh. Nah kayak itu tak. Itu kan nang menentukan derajat kita di sisi Allah. Dan kayak itulah masing-masing sahabat, banyak aja sahabat nang lebih banyak lagi daripada Sayyidina Abu Bakar, lebih banyak, ada nang sekian ratus unta kayak itu tak. Tetapi itu cuma sebahagian kecil misalnya daripada harta. Itu nang menyebabkan Sayyidina Abu Bakar itu derajatnya kada nang kawamannya mai karena wani habis harta. Dan bahkan ketika sudah terkumpul saling banyakan itu dihitung-hitung masih kurang. Dan masih kurang lagi, banyak benar lagi kekurangan. Karena tadi 30.000 bang nang harus disiapakan perlengkapannya ini. Dan banyak benar kada kegampangan gasan orang 30.000. Kita ini menyiapakan sekitar 60.000 nasi bungkus. Nasi bungkusnya aja kada perlu pakai gasan kuda, tunggangan, gasan baju perang, gasan kadang gasan haulan aja nah. 60.000 sampai berapa ya? Ya 60 sampai 70 lah kada usah kita labihi tasa itulah. Tahun tadi aja 60.000 juga bang sudah kada manyo. Itu sebenarnya tahun tadi tah sekitar 60.000 ada manyo. Jadi tahun ini menyakawa dinaikkan sedikit lah 70.000 dan insyaallah kada manyo pulang lah itu tah. Cobalah kita hitung misal kita 70.000 lah. Berapa nasi bungkus berapa ya? Kalau sekarang nukar nasi bungkus nah. 10.000 adalah 10.000 lah. 8.000 aja. 8 kali 7 56 lah. Tahu lah 56 itu berapa? 560 juta ya lah. Duit berapa sudah? Ada berita lah. Oh, berarti hanyar 300 juta. Oh, 300 juta hanyar. Jadi berarti sekitar 250, 260 lagi kurang. Nah itu pengumuman dia atau kalau ada anak menyumbang. Cuma misalnya kan usah dipaksakan benar panitia itulah seadanya aja. Jadi menyakada kawat tadi cuma 30, 40.000 seadanya duit aja kan usah dipaksakan. Bahkan guru sendiri kan setuju amun kita dipaksa-paksakan. Karena ujar guru jawab bahari itulah nang iyanya itu jasidin baca yasin lawan tahlilnya tuh nang iyanya jasidin. Adapun nang nasi bungkus ini kesan nang hidup. Ya kelak. Jadi itu nang dipentingkan benar karena nang penting dapat nasi bungkus orang bertahlil kada umpat. Padahal tanda cinta kita lawan guru ya tadi kayaknya kita umpat baca yasin, umpat betahlil, benasyid, gitu. Itu nang mengirimi guru kita, itu nang sampai hadiah kita lawan sidin, gitu. Jadi ya walaupun hadiah gasan memberi makan umat Islam ini berkat jopang haulanna berkat nasinya tuh lain pada nang biasa kayak gitu. Cuma tadi nang kita utamakan gasan mengirimi guru kita. Nah itu kada apa-apa misal kada dapat dia berbagi-bagi sabungkus sajujumput saurang ya Allah sakaluargaan dah. Enggak usah bungkus cukup aja sudah karena dibagi-bagi aja di rumah. Jangan kayak nang saikong ini aku membawakan si Ano, membawakan si Ano, membawakan si Ano. Kamu banyak nang dibawakan kada bermayuan. Nang kada tulak tuh di sabuting tuh dibagi-bagi karena 3 minggu kalau lagi nalah 3 minggu lagi nalah sampai jadi masih aja yang menerima lagi sumbangan nama hendak nenggesan khusus gesan haulan. Sampai Nabi berucap kayak itu tolah. Jadi kadang-kadang pindah bawa paksaan bener juga manggendah di bahasa kita nah. Ayo aja Nabi siapa lagi aku menambah ya kan nah. Aku jamin masuk surga. Sampai kayak itu Nabi gitu. Mendengar tuh hendak aja bang cuma dengaran habis duit kayak apa lagi tuh sunyi sahabat dah. Ayo Nabi kita masih kurang nih banyak benar lagi kekurangan. Siapa hakun lagi menambah ya kan? Aku doa akan masuk surga. Berdirilah Sayyidina Utsman bin Affan.
Ujar Sayyidina Utsman, ulun wahai Rasulullah menambahkan lagi 100 ekor unta beserta dengan segala perlengkapannya. Jadi lawan perlengkapan itu artinya makanan, gesan nang manunggang, pakaian, gesan nang manunggang, senjata, gesan nang manunggang, sarancakan 100. Terima kasih ujar Nabi. Yuk siapa lagi hendak menambahkan pulang? Masih kekurangan lagi. Sunyi pulang sahabat. Dihadang oleh Nabi. Kada denang berdirinya lagi, kada denang menyahutnya. Sekalinya berdiri pulang Sayyidina Utsman. Ulun jana ujar Sayyidina Utsman menambahkan pulang wahai Rasulullah. Siapa aja Nabi? 100 lagi. 100 ekor unta beserta dengan segala perlengkapannya. Terima kasih ujar Nabi. Siapa lagi aja Nabi nang menambahkan? Sunyi pulang, ngaran kada berduit lagi. Berdiri pulang Sayyidina Utsman, ulun kayak itulah berulang-ulang, ada nang menyebutkan sampai 7 kali, ada nang menyebutkan sampai 10 kali. Sampai habis akhirnya unta nang dimiliki oleh Sayyidina Utsman. Bahkan nang terakhir Sayyidina Utsman berucap, wahai Rasulullah, ulun menambahkan apalagi jar Nabi, ulun ada lagi kambing 200 ikung, ulun beriakan ke 200 ikung. Ulun ada bison kuda sekian, ulun beriakan sabarataan. Sampai kayak itu Sayyidina Utsman. Nang disitulah kata-kata Nabi, ma darra Utsmanu ma fa'ala ba'da hadza. Kada memudaratakan lagi terhadap Utsman apapun yang diperbuatnya sesudah ini. Utsman nyata masuk surga, sudah apa-apa kan yang digawinya pasti diampuni Allah. Kan kayak itu sudah, itu luar biasanya. Dan itu pada tahun itu itulah Sayyidina Utsman itu masih beisian bini pangeran Ummi Kulsum. Jadi kan pada tahun kedua Hijriah itu wafat istri Sayyidina Utsman yang pertama Ruqayyah. Kemudian kawin dengan Ummi Kulsum. Dan itu berkelanjutan sampai tahun ke-9 karena bulik daripada perang Tabuk itu meninggal Ummi Kulsum. Jadi itu masih Minanto waktu itu oleh Nabi lagi tuh, Minanto. Walaupun Minanto tuh ada bapak ampian bang kayak itu tuh. Cuma artinya bini masih hidup lagi. Jadi ini Minanto Nabi sendiri yang paling banyak sebenarnya menyumbang. Lalu ada, nah di sini dua tulah di antara peristiwa yang terjadi di waktu perang Tabuk ini, yaitu nang paling menonjol kisah bukan sekadar menghadapi orang Romawi, orang kafir, tetapi malah permasalahan yang terjadi di dalam umat Islam sendiri, yaitu terungkapnya orang-orang munafik di tengah-tengah orang Islam. Jadi walaupun kisah utamanya itu asalnya itu kisah perang Tabuk, itu perang antara umat Islam melawan orang kafir, tetapi sebenarnya yang paling nampak di dalam kisah ini adalah terungkapnya kisah orang-orang munafik. Jadi makanya disebut itu nang turun ayat, turun surah itu surah Bara'ah. Atau disebut juga surah At-Taubah, surah At-Taubah, surah nang satu-satunya di dalam Al-Quran kada memakai bismillah. Itu isinya mengisahkan tentang orang munafik. Dan ada tambahan sedikit tentang orang-orang musyrik, orang-orang kafir yang masih belum masuk Islam sesudah Fathu Makkah. Makanya ini kada memakai bismillah. Inilah sepanjang perang Tabuk, dan karena sesudah perang Tabuk itulah ayat-ayat ini mengisahkan peristiwa ini. Di antaranya itu adalah orang-orang munafik itu beralasan macam-macam untuk kada umpat. Bahkan ketika umpat pun itu bukan membentuk tetapi malah mengalihkan terus. Itu cirinya orang munafik. Orang munafik tadi yang pertama amunnya kawa kada umpat berjuang. Apabila tapak saja umpat berjuang bukannya membantu tetapi ya mengalihkan bener aja. Mencecarewit akan bener aja, menyakit akan kepala bener aja, jaka pare umpat sama sekali.
Nah itu sifatnya kita berrasa juan lah, berrasa juan ini jangan sampai kalakuan, bukan memadahkan munafik, tetapi umat Islam itu bilanya kada belajar bujur-bujur, kalakuan kita ini 3 macam itu tetap di tengah-tengah kita tuh ada kalakuan orang Islam, orang beriman bujur, ada kalakuan orang munafik, ada kalakuan orang kafir. Itu selama-lamanya kada pernah lepas. Jadi makanya kita harus terus introspeksi terus, jangan sampai tanpa sadar kita jatuh ke dalam kalakuan orang munafik. Kan makanya misalnya ujar Nabi ayatul munafik salasun. Itu kan terjadi aja, adalah orang Islam bakar rambut, ada banyak benar orang Islam bakar rambut. Wa idza wa'ada akhlafa berjanji lalu kada menepati janji, banyak benar. Itu artinya di tengah-tengah orang Islam kita bukan membicarakan orang lain. Ini kelakuan orang kafir kayak ini, kelakuan orang munafik kayak ini, kelakuan orang beriman kayak ini, supaya kayaknya kita menuruti kelakuan orang beriman. Waminan nasi man yaqulu idzan li wala taftinni. Itu ada di antaranya bacaan di dalam apa ngarannya di dalam surah At-Taubah tadi. Di antara ketika Nabi melihat ada seseorang Al-Jad Ibnu Qais ngarannya adalah Al-Jad Ibnu Qais itu salah seorang daripada munafik. Itu nang ketika satu-satunya waktu baiat syajarah di Hudaybiyah, baiatur ridwan ngarannya nang di bawah pohon di Hudaybiyah itu barataan berbaiat. Satu-satunya nang kada umpat berbaiat itu nang basambunyi di higa unta besimpan, padahal kelihatan orang benar batis unta halos. Cuma kada hendak umpat berbaiat tah. Al-Jad Ibnu Qais ngarannya. Makanya ketika Nabi mau umumkan ujar Nabi barataan nang berbaiat pada hari ini masuk surga kecuali nang balindung di unta habang ya Nabi. Sampai disambat Nabi kita. Al-Jad Ibnu Qais ngaranna tah. Itu salah jur mati munafik. Nah itu termasuk itu pura-pura. Jadi cumanya kada tahu diri, orang-orang munafik itu kada pernah merasa dirinya munafik. Tetap aja hidup di tengah-tengah orang Islam dan menjadi duri di dalam daging orang Islam kayak itu. Anda sampai di Madinahnya pura-pura kayak Pak Iyanya aja juga. Tapi ketika perang ini apa berucap itu tadi sampai diabadiakan oleh Allah di dalam Al-Qur'an tuh idzan li wala taftinni. Ulun minta izin lah kada umpat jangan apa aja Nabi. Ulun nenek aja kada panahanan benar melihat bibinian. Ulun ini kada tahan melihat bibinian, maka ulun mendengar aja bibinian bubuhan situ bagus-bagus benar rupanya. Kalau kayaknya ulun bah melihat tertarik kayaknya kada kau berperang lagi aur manu bibinian baik ulun wahin kada umpat. Inya alasan kok kada masuk akal sama sekali tah. Cuma asa pintar parasa ulah pandiran. Lalu Nabi melihat kayak itu aja, Nabi sudah sarik banget berpaling Nabi, ayo jangan Nabi ikut izin makan. Jadi memang kayak itulah setiap orang-orang munafik nang meminta izin kada umpat, walaupun nyata benar alasannya karamput, itu tetap diizinkan Nabi. Kenapa tadi? Karena bagi Nabi, orang nang kayak itu memang keberadaannya kada membantu apa-apa juga, kada ada manfaatnya juga, jadinya kada umpat, liatakan situ kada umpat. Jadi sebenarnya kita kada mahajatakan, yaitu tugasan agama Islam, kita kada mahajatakan orang kafir, kita kada mahajatakan orang munafik. Kita berhajat sebenarnya cuma kepada Allah Subhanahu wa taala, dan kita mengharap pertolongan Allah melewati tangan orang-orang beriman juga. Kayak itu aja tuh, kada usah melewati tangan orang kafir, kada usah melewati tangan orang munafik. Jadi cukup ya bahasa orang lain ini apa swadaya aja sudah kita bangunlah agama kita ini, kita tolongi agama Allah secara zahirnya tuh swadaya aja, sama mampu kita aja, la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Kemudian nang ianya hati kita minta tolong lawan Allah. Jadi kan Allah juga dibalik segala sesuatu ya melewati orang kafir ya. Allah Ta'ala juga nang memberi orang kafir itu lawan orang munafik ya Allah Ta'ala juga. Magun Allah Ta'ala juga. Kenapa? Maka kita kada sesama orang beriman aja. Lalu pahalanya jadi pahala kita. Kayak itulah bila kita hendak berjuang di dalam agama yang sudah kita aja masing-masing. Dan rajakinya dari Allah Ta'ala juga. Ya Allah hendak menolong. Alhamdulillah barataan dimudahkan Allah Ta'ala aja rajaki. Kada pernah kita menyangka 2 bulan sudah berlalu inilah. Bulan pertama, bulan kedua kurang lebih sekitar 360 sebulan. Berapa sudah 2 bulan? 720 hari. Jadi amun 3 bulan depan kira-kira sampai bulan Maret insyaallah lebih saya insyaallah. Kada pernah disangka bisa kayak itu. Padahal asa kada banyak duit, aku mau mempertahankan 50.000 aja. Kakawanan menambah ya kan nang banyak bener.
Raja kita tadi tah mudahna kayaknya kita juga nang antok sedikit kawa banyak juga Allah memberi ya kalau lah insyaallah. Nang penting niat kita bujur tadi tuh niat kita berusaha. Bahkan banyak aja nang menambah mantok 50.000 memberi 52 ulang ya bulan Februari. Aku asal menambahi ini kata papa bagus benar terima kasih. Bulan Januari 50.000, bulan Februarinya 52 nang jelas meningkat ngaranna lah. Kalau kayaknya tawa bulan Maret 100 misalnya tolak berkat kayak itu tadi bisa aja. Nah kayaknya insya Allah kayaknya entah tahun berapa kita melihat bangunan-bangunan sudah santri-santri, gesan anak-anak kita juga, cucu-cucu kita juga kadang gesan orang pulang lah. Supaya mendapatkan pendidikan Islami bujur, pendidikan nang ala Rasulullah bujur. Lalu kayaknya menghasilkan terutama bibinian. Jadi kalau ini memantingkan benar nih kayak apa pendidikan bibinian. Nang supaya ibu-ibu rumah tangga aja kada usah tinggi-tinggi kita cita-cita tuh wanita karir apa-apa kada usah. Ibu rumah tangga nang kawa kayaknya mendidik anak-anaknya. Nang menjadi anak-anak nang baiknya bilanya bibinian itulah baik itu anaknya pasti baik. Apabila lalakian baik bininya kada baik, anaknya kada baik. Sampai kayak itu tuh pentingnya. Coba contoh Nabi Nuh tuh. Bini sidin kafir, anak sidin Kan'an kafir juga. Kan ada banyak aja Rasulullah sendiri kada babah lawan mama aja kalau tah. Kan banyak bener nang lain Nabi Isa kada babah lawan mama aja juga. Siti Maryam anak Imran mati waktu dalam parut juga lagi Siti Maryam enggak lawan nang mama aja. Jadi banyak benar kisah orang anak yatim tetapi sukses kenapa? Karena nang penting mamanya. Nang mamanya nang baik, mamanya inilah nang mendidik. Nah persiapannya sebenarnya kayak itu. Dan kayak apa pendidikan bibinian ini supaya ini akan menjadi madrasatul ula, sekolahan pertama bagi anak-anaknya kayaknya. Dan itu sebenarnya rahasianya atau malah ketika bibinian ini kada ada pendidikannya, kada tahu kayak apa mendidik anak. Dan ini nang bisa berbahaya tadi nang rusak generasi. Nah ketika sudah siap maka Nabi kita baulah perkemahan itu karena kebanyakan. Banyak juga nang orang-orang hanyar masuk Islam tadi itu 4 juga berperang sampai totalnya tadi 30.000. Lalu baulah Nabi kita perkemahan itu di luar Madinah. Nah, di antara kisah orang munafik pada waktu itu Abdullah bin Ubay bin Salul itu kepala daripada munafik. Itu 4 jo bolah perkemahan tetapi berjauh sedikit daripada perkemahan Rasulullah. Dan jadinya mulai di situ aja sudah K7 memisah. Kada K7 bergabung. K7 papadaan bubuhan inya aja. Nang bilanya papadaannya tuh mesti macam-macam aja tuh nang dipandirnya menyambati nang bubuhan Rasulullah. itu ciri-ciri munafik juga tuhnya memang kayak itu al-arwah junudun mujannadah. Roh itu sudah bakal kelompok mulai di alam arwah. Nah gitu jadi kita nih hati-hati juga aku nih tak kumpul lawan bubuhan siapa. Supaya kita tak kumpul lawan bubuhan Rasulullah, tak kumpul lawan bubuhan orang beriman, tak kumpul lawan bubuhan wali-wali Allah dirasakan ya. Jangan K7 jadi oposisi. Oposisi lawan orang nang baik maksudnya oposisi lawan nang jahat ya orang baik, oposisi nang baik tuh ya nang jahat. Dan supaya kita bergabung data ini baulah jadi pas juga ketika Nabi kita sudah siap berangkat ini balon pandir tuh mau panas bener lah jemaahnya macam mencari alasan dari tuh iya anu parak bener padahal sudah beberapa hari aja lagi nih mau mulai memutek ke rumah anu aja kita bulikan aja dahulu. Salah jurai bebulikannya pada akor benar memang nafsu sudah kada hendak. Jadi ketika Nabi berangkat arah ke Tabuk malah nang ini bebulik arah ke Madinah. Jadi bubuhan Abdullah bin Ubay bin Salul dan beberapa orang munafik itu bulikan ke Madinah kada jadi umpat berperang. Jadi pinanya aja pinah musti tulakan. Banyak orang tulakan berenai orang jauh bebulik sekalinya. Itu ciri-ciri munafik juga tanya kada pernah bujur-bujur hendak umpat berjuang. Nah jadi ini hati-hati juga kadang-kadang kita kayak itulah bina semangat kena iannya hilang. Mbak orang nang uyuhannya bagawe kayak itu mulai perang Khandak dahulu kayak itu juga mbak sudah dibagi tugas oleh Nabi menambuk parit itu tadi mundur tunggal lingkungan mulik cari alasan hendak ke rumah macam-macam kada datang lagi salajur 1500 dahulu nang hilang.
Ada nah ini kada tahu berapakah lagi boleh jadi makin bertambah aja munafik itu berenak bang. Bisa berenak juga. Jadi bertambah aja munafik nak. Nah lalu tulakanlah Nabi tadi dengan segala keterbatasan. Dan biasa ini sebagaimana nang dahulu juga lambat perjalanan karena sabahagian tapaksa berjalan batis. Maksudnya tapaksa berjalan batis itu bagagantian sabut saikung unta itu untuk beberapa orang. Maka Rasulullah itu ada mau membagi rata. Mesti ada. Jadi misal kayak itu telah sebagai contoh Rasulullah itu pernah di perang Badar itu misalnya contohnya telah itu saikung unta bertiga. Pertama Sayyidina Ali, jadi Nabi, Sayyidina Ali, kemudian Abdullah ibnu Rawaha. Itu bertiga saikung unta. Lalu dibagi oleh Nabi kayaknya. Ujar Nabi, pamulaan memang Nabi disuruh dulu pian wahai Rasulullah dahulu. Jadi Nabi lah nang menunggang Abdullah ibnu Rawaha lawan Sayyidina Ali itu jalan. Kayaknya sudah beberapa waktu ya kurang lebih sapal atau 2 pal akan ada pastinya pangkena Nabi nama ukorta. Turun siden naik pulang. Ini Sayyidina Ali lawan Abdullah ibnu Rawaha ini bepandiran. Anu aja kita berjalan bikin lah aja. Jirakan aja Nabi aja nang apa ngarannya nang betunggangan kita anom kuat aja. Iya Sayyidina Ali itu tadi berpikir kayak itu juga. Sekali mah Nabi turun pian aja wahai Rasulullah naik ada aja Nabi. Peraturan sudah. Awak ikamnya ujar Nabi kadang yang lebih kuat daripada aku untuk berjalan dan aku sendiri sangat memerlukan pahala sebagaimana ikam. Nah, jadi artinya kita ini sama-sama ikam, awak ikam ada keterbatasan, perlu juga istirahat, aku pun perlu juga pahala, jadi mesti adil. Itu satu dahulu keadilan Rasulullah. Nah kemudian ketika sudah Sayyidina Ali karena turun Abdullah ibn Rawaha ulang naik, nah imbahnya sudah sampai ke titiganya, itu malah ujar Nabi kita bati tiga berjalan. Kita biarkan dahulu untanya istirahat karena mengandung beban. Dan sampai ke itu keadilan Rasulullah bukan hanya kepada manusia, tetapi ada keadilan terhadap binatang. Nah, jadi ada juga untanya santai, pulang sapal atau 2 pal nang kadada tanggungan apa-apa, kadada nang menunggang. Dan kayaknya sudah sampai waktunya hanya naik pulang Rasulullah. Dan kayak itulah. Jadi nang di atas inilah nang kawa istirahat. Dan santai dahulu mah hunjurakan batis. Jadi lambat perjalanannya. Jadi makanya tadi Nabi membawanya mulai bulan Rajab. Walaupun kayaknya boleh berperang itu sesudah habis Rajab. Bulan Sya'ban hanya boleh Ramadan, Syawal, Zulqaidah kan masuk bulan haram pulang. Nah di antara Madinah lawan Syam itu salah satu tempat itu istirahat Nabi kita itu di luar perkampungan. Nang perkampungan itu disebut Madain Saleh. Jadi ada kampung, ngaran kampungnya Madainu Saleh. Artinya kota Nabi Saleh Bahari. Kaum napa ya? Nabi Saleh itu ya kaum Ad atau kaum Samud, ialah kaum-kaum nang dilaknat oleh Allah. Wa ila adin akhahum Syuaib wa ila Ad ka Samud kaulun enggak ingat. Antara dua itu. Jadi ada kota-kota nang dihancurkan oleh Allah, kota-kota nang diturunkan siksa. Hancur sudah tinggal bekas-bekas reruntuhannya aja. Itu kota-kota nang dapat laknat. Itu dilarang kita bermalam di situ. Nah, sementara tadi Sanja sudah. Jadi padahal parak benar lawan Madain Saleh tadi kota Nabi Saleh tadi. Dan lalu Nabi menyuruh kita memandakan kita berkemah di sini aja di luar kota karena kalau sampai di situ itu kota nang dilaknat Allah kada bagus, jangan berdiam di dalam kota nang dilaknat Allah. Kan kayak itu satu pelajaran juga lawan kita pulang tak. Kalau di situ biasa turun bala, disiksa Allah, dihancur Allah, kada usah lagi kita berparak di situ. Dan di situ negeri nang dimurkai Allah. Lalu bawalah kemah tadi di luar bagaimana. Cuma sekalinya ada di antara sahabat-sahabat itu nang pada malam hari itu mencari banyu. Nah, karena kekurangan banyu lalu masuk ke dalam kota tadi karena di situ masih ada sumur-sumur lalu mencibuk banyu di situ. Dan bahkan ada mendapat wadah-wadah bekas wadah orang bahari diambil dimanfaatkan gasan mengisi banyu, gasan mengamir apa ngaranna gandum ya kalau lah gasan baulah rute. Nah, lalu Nabi talambat datang melihat pas Nabi berjalan ada apa ini aja Nabi di mana kamu ambil dia di situ. Najar Nabi itu kota nang dilarang itu kada boleh disuruh
suruh Nabi buang banyunya, tumpah banyunya, bahkan adonan gandum nang sudah tadi jangan dimakan ujar Nabi. Bari akan lawan unta, lalu disuruh unta, jadi ada wayanya unta makan kamiran untok. Kan kayak itu sampai kayak itu tuh Nabi kita kada memberiakan. Jadi itu satu pelajaran lawan kita. Ayo biar aja kita pada biasanya biar kada nginom. Kayaknya banyak kasubalah, kayaknya kita hanya mencari banyu di sini, jangan kada boleh. Kan kayak itu tuh karena itu tadi sudah turun laknat Allah di situ. Nah, jadi itu salah satu naung dilewati yaitu perkampungan Nabi Saleh Bahari. Nah, di situ kan ada kisah unta Nabi Saleh ya kalau lah nang disumbali. Padahal unta ini menghasilkan susu nang mayo gasan barataan. Seluruh umat Nabi Saleh itu mayo, susunya itu diminum. Apa banyakan susunya? Untanya aja unta ajaib keluar dari dalam batu. Jadi belah batu keluar unta. Nah, lalu unta itulah nang gasan memberi susu ini mukjizat Nabi Saleh nang diminta oleh umatnya. Nah, lalu dikabulkan. Nah, tetapi dengan syarat sumurnya tadi sabubutingannya itu berganti minum sehari gasan unta, minum sehari gasan masyarakat. Nah, tetapi di saat masyarakat tadi minum boleh memerah susu unta sebanyak-banyaknya. Kan nyaman jadi sehari minum banyu, sehari minum susu. Nah, cuma karena kebanyakan manusia ada nang menyembelih ke unta ada. Lalu diturunkan Allah siksa. Nah, kayak itu. Nah, lalu keesokan harinya mereka terus bahkan waktu melewati di situ, melewati kampung itu disuruh Nabi untuk bertunduk. Jadi walau di atas kendaraan bertunduk satunduk-tunduknya, walau sambil berjalan bertunduk satunduk-tunduknya, merendahkan kepala sambil menangis, sambil memohon supaya jangan sampai turun siksa kepada kita. Kan kayak itu kelakuan Nabi malah jadi sewaktu melintasi di perkampungan Nabi Saleh tadi atau di Madain Saleh, jadi bertunduk sambil menangis, ya Allah jangan sampai ulun disiksa, ya Allah selamatkan ulun daripada siksa. Itu aja jawab bacaan sampai melewati perkampungan itu. Nah, ketika di Subalah perkampungan itu tadi, padahal tadi kada boleh mengambil banyu, maka kehabisan barataan, kehabisan banyu. Nah, ternyata pulang di Subalah perkampungan itu padang pasir melulu, kada ada sumur lagi. Kan makanya biasa orang bola perkampungan di mana ada banyu, amun di luar kada ada perkampungan berarti memang di situ kada subur tanahnya. Dan disitulah tadi nang kesulitan barataan sahabat kehausan. Dan disitulah nang Nabi berdoa. Jadi Nabi mendoakan langsung betuntung Nabi berdoa, jadi bisa aja istisqa atau kada perlu pakai sambahyang, cukup lawan doa aja. Nah, Nabi berdoa langsung, bahaya Nabi berdoa itu langsung datangan awan dari arah mana-mana, langsung hujan bintangan di situ aja. Dan sabarataan wadah, jadi sahabat mandi, lawas kada mandian, lawas kada dapat banyu nang segar tadi wadah diandak bener aja itu hibakan wadah-wadah sahabat. Nah, itu mukjizat biasa berjalannya tuh daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, di tengah perjalanan inilah, itu taruh saya pulang perjalanan, Nabi kita mengontrol pasukan nang saling banyakan ini, berapa jumlahnya tadi? 30.000. Lalu dilihat oleh Nabi, nah ini kehebatan Rasulullah pulanglah di dalam 30.000. Nah, yaitu Nabi maniat ada beberapa orang sahabat nang kadada. Sampai Nabi bertakon di mana si Anu aja, di mana si Anu? Cangangin Nabi di mana si Anu, orang 30.000. Ada berapa orang nang kadada? 5 ikong nang kadada, ya tuh ketahuan Nabi aja. Di dalam 30.000. Ajaib kelelah. Nah, cuma ini satu pelajaran sebenarnya ta. Amun nang kaya ulun kada kawa pang lah pian nang mana kadada nang ada ulun kada tahu nang kadada makinnya kada tahu. Karena tugas ulunnya sakadar menyampaikan aja siapa hendak mendengar ayo siapa kada-kada gitu. Tapi kalau nang guru nang bujur istilahnya ada murabbi mursyid itu harus kenal bujur. Nah, itu syarat murabbi mursyid itu harus tahu nang kadada itu mesti dicariinnya. Masih guru disarung mana si anu aja guru. Itu sebenarnya sudah aja nanti guru tahu atau bahwa ini orangnya kadada atau napa itu dicari sih. Di antara nang kadada itulah nang pertama Abu Khaisamah ngaranna lah. Jadi ini ada kisah sedikit Abu Khaisamah. Abu Khaisamah tadi sebenarnya umpat juga lawan Nabi di perkemahan di luar kota Madinah. Cuman ngaran merasa panas benar. Aku hendak babulik dahulu aja. Satu mat.
ka kabun. Sambil melihat kabun karena nyaman ada berisian kabun kurma. Di situ ada berisian kulam, di situ talaga. Nyaman dingin-dingin di bawah kurma di talaga barandam batis. Bahkan ada berisian gazebo. Tahu pian gazebo. Rurumahan halus lah rampa atau rurungkok kayak teteh gasan santai-santai di situ memetik kurma dudukan. Sekali sampai ke situ nampak itu sudah disiram gazebonya, hatapnya aja sudah disiram oleh bini kebetulan 2 ikung. Dan 2 ini akrab benar berdua kayak bakal kabading. Itu bagusnya bemadu kayak itu orang. Ada nong buhwal taros. Jadi contohlah bini Abi Khaisamah. Nah kayak gitu. Nang tatuha ini mangyaon nang anom ading. Nang ading mangyaon nang tatuha kakak. Kaluah. Ulun kada tahu juga bang. Walhasil tadi berdua ini lagi menyiapkan makanan, jadi saya kong menyiapkan makanan, saya kong merapiakan. Babaya datang, Abu Khaisamah mengawai aja, ayo abang sayang sini. Kayak gitu. Ini sudah siap makanan, ini sudah disiram hatapnya tuh disiram lawan banyu. Jadi nyakad ada AC, bang bahari kan panas luar biasa. Disiram tadi supaya terasa sejuk kayak itu. Jadi itu panas musim panas tadi. Jadi hatapnya itu disiram, ininya disiram juga tanahnya nih supaya dingin tadi. Makanya nyamanan. Nah sementara ini Rasulullah sudah berangkat. Ini Abu Khaisamah ini belan kain ini bela luar sapulir aja tulak tuh kayak itu laju pulang godaannya bini ini mah kadang-kadang sapalih aja bang lah. Nah jadi juga nih hati-hati jangan sampai kayak bini Abu Khaisamah pulang dari satu sisi ini menyayangi laki boleh ya. Tetapi jangan sampai mengganggu perjuangan laki. Ini laki hendak ke masjid kopiahnya disimpannya. Dirabahi ya pulang, dirabahi. Seorang sudah kada babaju dirabahi kopiah. Jadi kan anak mah ambil tapak setaparak lonang kada babaju ini budaan luar biasa ya. Sampai nang bejingok di jendela lawan kawan hadang kita. Aku aja hari Sabtu aja tulak aja. Kadanya kawa bang baju mahat hari Sabtu. Cuma alhamdulillah Abu Khaisamah ini tersadar. Nah di situ pulang. Tak pikir melihat nih padahal nyaman benar cagernya nih dudukan bini duaan di kiri kanan. Maka anom bini tadi pulang tuh cantik pulang keduanya. Nah makanan disiapakannya nyata benar nyaman pada tulak berperang sudah. Tetapi tiba-tiba aja di sini masih ada iman. Kagenangan lawan Rasulullah. Rasulullah sakit, sahabat-sahabat sakit. Aku benyaman-nyaman di sini. Kada pantas benar. Nah mbak sudah kayak itu amun kayak itu aku hendak babulik kerja pulang kada jadi. Disinilah tadi toh teguran iman nih. Lalu ambil pulang lawan kuda, memasang pulang lawan pakaian perang tadi, menyiapkan senjata, menyiapkan sango. Bini kawai-kawai tadi kada ditoleh lagi, ini mentoleh bisa tabulik pulang. Lalu menyusullah kepada Rasulullah. Itu termasuk salah satu nang dicari Nabi tadi. Mana Abu Khaisamah ujar Nabi. Kada ada nang tahunya sahabat, kada tahu aja sahabat siapakah. Lalu rana Nabi kita ini di tengah jalannya. Imba itu tiba-tiba aja ada melihat kuda. Jadi ada napangarnya debu. Itu tuh berarti ada orang datang dari kejauhan. Nah tuh ada orang kayak itu balon sahabat siapa? Kira-kira si Ano. Ujar Nabi, kun Abu Khaisamah, jadilah Abu Khaisamah. Pas dia ibu datang, ya Abu Khaisamah. Pamulaan datang disariki oleh Nabi. Aula laka ya Abu Khaisamah, aula laka faula. Ya arti aula laka faula itu ikam ni parak benar celaka. Lalu memohon maaf, minta ampun. Lalu dimohonkan oleh Rasulullah, Allahumma ighfir lahu, ya Allah ampuni Abu Khaisamah. Jadi itu sudah satu kesalahan besar tadi karena ada keraguan-raguan antara umpat lawan Rasulullah atau bersenang-senang di rumah. Walaupun akhirnya imannya itu kawa mengalahkan nafsu. Tetapi tetap sahabat disariki, ditagur oleh Nabi ikam parak panar ujar Nabi sudah celaka. Jakanya tadi ditarusakan maka akan bisa jatuh kepada orang munafik kan jadinya. Itu satu. Walaupun akhirnya diampuni oleh Nabi, bergabunglah. Jadi ini salah satu daripada kisah orang nang selamat. Nah kemudian nang kedua nang dicari oleh Rasulullah Abu Dzar Al-Ghifari.
Nah, Abu Dzar ini mulai pamulaan sudah tulak lawan Nabi, berhubungan. Tetapi karena makin lawas makin badudi, makin lawas makin tadudi sampai hilang. Bahkan sahabat ada nang bocah kira-kira aja anu sing haja tadi aja ulun manit pina makin belambat pina di pembelakangan benar tadi itu makin bejauh itu kada kelihatan lagi kira-kira bisa bebulik pulang ke Madinah. Jangan jahat sangka ujar Nabi, kita hadang aja dulu amunnya memangnya bebulik berarti Allah menyelamatkan kita daripada kejahatan. Boleh jadi kalau ini ada masalah mudah-mudahan ditolongi oleh Allah. Dan itu seterusnya itu beberapa hari sampai karena Nabi pada satu hari di perkemahan Sidin itu bermandak di tengah jalan, tiba-tiba melihat dari kejauhan ada orang berjalan batis membawa beban saling beratan. Sakalinya siapa? Masing-masing siapa itu? Barataan kada ada nampinanunya ujar Nabi, mudah-mudahan itu Abu Dzar. Sakali mbah parak dasar bujur. Sakalinya nampak kisah Abu Dzar. Abu Dzar itu sakalinya tunggangannya untanya uyuh garing. Jadi lama kada kawal lagi, makin lawas makin lambat jalannya dan akhirnya mati ketika sudah Nabi jauh. Jadi babulik ke Madinah jauh benar, mengikuti Nabi jauh benar. Nah, lalu akhirnya diputuskan aku biar aja sapapa kuliah aja walau talambat, pokoknya aku tetap handok umpat berperang. Inilah keistimewaan daripada Sayyidina Abu Dzar. Jadi Abu Dzar ini termasuk orang nang kuat iman, termasuk orang nang awal-awal masuk Islam. Nah, tetapi orang nang sederhana benar hidupnya. Dan di situ nang ada perkataan nang ajaib daripada Rasulullah. Rahimallahu Abu Dzarrin. Ujar Nabi, mudah-mudahan Abu Dzar ini mendapatkan rahmat. Inya berjalan saurangan, hidup saurangan. Inya kena mati pun saurangan. Inya berjalan kena ke padang mahsyar saurangan. Itu kata-kata Nabi yang orang membingungkan, tapi ini kayaknya kejadian bujur. Itu mulai hidupnya aja Abu Dzar itu kayaknya sudah menyendiri. Inya kada hendak bergaul. Abu Dzar ini termasuk panjang umur. Itu kayaknya hidup sampai zaman Sayyidina Muawiyah. Nah, jadi mulai Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Utsman, Ali, Sayyidina Hasan, Sayyidina Muawiyah meninggal di zaman Sayyidina Muawiyah. Tetapi kadang kon bergabung lawan orang banyak, termasuk lawan pemerintahan. Yang termasuk mengasingkan diri karena berduaan lawan nang bini baulah rumah di tengah hutan. Kada hendak bergabung, itulah artinya menyendiri. Dan karena ada perbedaan pendapat karena walaupun sebenarnya kada menyalahkan siapa-siapa, cuma Sidin termasuk orang keras di dalam hukum gitu ta. Dan di antaranya permasalahannya kita Sayyidina Muawiyah itu makmur luar biasa. Ada lalu harta itu dibagi untuk tahun ini sekian, itu cukup sekian aja dana gasan apa ngarannya gasan masyarakat lah. Itu disimpan. Itu jak bahasa wah inilah ada istilah APBN, anggaran belanja negara itu per tahun. Anak kita ini berapa ribu triliun gitu lah. Itu untuk setahun sekian. Itu amun di zaman Sayyidina Muawiyah itu mungkin ada namanya pemerintahan itu sampai 9 atau 10 tahun 10 APBN itu mayo. Jadi duit itu disimpan. Ini gasan tahun ini, gasan tahun kaina, gasan tahun kaina sampai 10 tahun ke depan itu sudah jadi tabungan. Adapun pendapat Abu Dzar, ujar Abu Dzar nengaran duit negara ini bagi sampai habis. Rasulullah bahari kayak itu. Rasulullah mendapat bagi habis, karena mendapat bagi habis. Ada Sayyidina pangarnya Sayyidina Muawiyah kada ujar Sayyidina Muawiyah kita kada apa-apa labihan ini amunnya dibagi malah karena kebanyakan. Kasihan masyarakat mau urus kasugihan malah merusak. Nah, jadi ini ijtihad Sayyidina Muawiyah dan ini didukung oleh sahabat-sahabat yang lain. Nah, tetapi Abu Dzar termasuk orangnya keras tadi kada aja Abu Dzar amannya kaina kok ada umpatan lagi kene kam tanggung jawab di sisi Allah harus Sidin mengasingkan diri. Dan cuma itu biasalah perbedaan pendapat di antara sahabat kita bahkan nang lain-lain yang mendukung Sayyidina Muawiyah tadi bujur pian. Kita ini perlu persiapan. Jadi amunnya ada cadangan devisa karena apa salahnya kita berisian tabungan. Nah, karena tahun-tahun berikutnya kita kada tahu ada pemasukan atau kada misalkan tahun ini enak ada pemasukan ngalih pulang dan bujur aja juga tadi usah berlebih-lebihan menggaji rakyat bergaji yang cuma dibatasi lah saya ini gajinya sudah kada usah diberi banyak karena kada ingat di diri lagi mungkin kasugihan dan cuma kayak itulah tadi sampai karena meninggal Abu Dzar itu sendirian sampai nang dini itu membawa mayat Abu Dzar ini ke pinggir jalan kuriak-kuriak siapa kau menolongi lakiku meninggal dan orang kada nang tahunya lagi orang kada kenal lagi satu-satunya nang kenal waktu itu nang lewat adalah Sayyidina Abdullah ibnu Mas'ud. Dan melihat Abdullah bin Mas'ud mau ungkap siapa ini? Oh, sekalinya ini sahabat mulia Rasulullah dan orang kada denang kenalnya di situ. Nah, lalu Sayyidina Abdullah bin Mas'ud dan kawan-kawan anak buah Sidin ada Abdullah bin Mas'ud itu diiringi oleh murid-murid ulama besar waktu itu. Dan banyak murid. Nah, murid-muridnya inilah nang
membantu Abdullah ibn Mas'ud untuk menyembah yang akan memandi menguburakan. Bahkan Abdullah ibn Mas'ud berucap, inilah yang dipadahkan Rasulullah bahari, bahwa Abu Dzar akan meninggal sendirian, bahwa Abu Dzar ini kayaknya akan dihalau di padang mahsyar sendirian. Angka itu hidup dengan kesederhanaan. Nah itu nang kedua. Nah kemudian ada 3 orang berikutnya yang dicari oleh Rasulullah. Dan inilah nang terkenal karena kisahnya disebutkan di dalam Al-Quran, wa ala salasah alladzina khulifu, dan 3 orang nang kada umpat berperang. Jadi ada 3 orang nang kada umpat berperang, dan ini menjadi peristiwa besar karena imbas sudah kedatangan Rasulullah. 3 orang ini, nang pertama ngarnya Ka'ab bin Malik. Bahkan kayaknya nang paling terkenal Ka'ab bin Malik inilah salajur dengan 2 orang kawannya. Ya kayak itu aja tuh jarang disebut ngaran kawannya nang berdua ta. Karena memang nang ada riwayatnya di dalam hadis Bukhari dan hadis Muslim itu ngaran nang bakisah itu Ka'ab. Jadi ini kisah Ka'ab bin Malik ini adalah kisah yang terkenal di dalam sejarah Islam. Karena disebutkan di dalam Al-Quran, di dalam surah At-Taubah tadi. Wa ala thalathati alladzina khulifu hatta idza daqat bihimul ardu bima rahubat. Nang kedua ngarannya adalah Murarah ibnu Rabi. Kemudian nang ketiga ngarannya Hilal ibnu Umayyah. Jadi Ka'ab bin Malik, Murarah ibnu Rabi, kemudian Hilal ibnu Umayyah. Nang kedua Hilal lawan Murarah ini sudah tua. Adapun Ka'ab bin Malik inilah nang masih pemuda, masih remaja. Nah, cuma alasannya kurang lebih aja nang bertiga ini. Alasannya nang pertama benar kuler. Kuler. Berat tadi tah. Berataan berat aja bang sabujurnya tah. Cuma nang lain dipaksa. Bilanya ada merasa berat dipaksa kayak itu jangan diturutakan koler. Ada ini sudah koler tadi lalu bertambah penyakit nang kedua taswif ngarannya yaitu menunda-nunda kaina. Jadi mbahnya tadi disuruh Nabi bersiap-siap, ayo bulikan aja ke rumah, orang bersiap-siap ada seorang berabah. Lalu kayaknya ada penyakit, kayaknya inakin kau aja juga masih lawas apalagi aku anum aja ini. Kayaknya banyak anu ajar Nabi, ayo kayaknya pulang mas sampai ke waktu sambahyang pulang. Kayaknya diingatkan Nabi pulang, ayolah aja Nabi kita parak sudah berangkat. Kita ke hari anu kayaknya bawa kumpulan di anu kayak itu dipedahkan Nabi ta. Atau tadi kisah yang kita mengumpulkan dana di sana. Itu kan tetapi pikiran awur saurang aja. Kayak itulah sampai akhirnya Nabi sudah berkemah di luar kota Madinah tadi mengatur pasukan masih aja gampang aja aku biar anu satu menit aku tulak. Kayak itulah tadi itu karena mendengar pulang beberapa hari Nabi sudah tulakan aja. Bulik pulang ke rumah berabah pulang. Ya karena aku satu mat sama nyusul benang sapal 2 pal 1 mat. Walhasil salajur sampai Nabi sampai ke Tabuk kada tatulak. Banyak sudah Nabi jauh sudah kada ada kabarnya lagi hanya tak pikir. Nah hikmah hanyar menyasar kayak apa ini. Belaluan sudah berpikiran kayak itu lalu nang di pertama timbul di pikiran itu nampak mencari-cari alasan. Nah ini penyakitnya pulang enggak. Kayak namunnya Nabi datang aku nih kalau Nabi betakun kalau benar aja bang udah naik sidin kada tahu. 30.000 bang orangnya nih tahu juga kan Nabi lawan aku kada umpat nih. Seandainya benar aja tahu aku harus menyiapkan ini ditakutin Nabi napa alasan kada umpat aku harus menyiapkan alasan makalahan. Ini pulang nih penyakit nih bilang berusaha cari-cari alasan. Makanya istilahnya bilanya orang kada hendak itu alasan itu ada 1001 alasannya lah kayak itu kalau telah sebagaimana kebalikannya bilanya orang hendak ada 1001 cara. Itu artinya bilanya kita bujur hendak walaupun sesulit apapun ada tuh mesti dapat kena sabuting cara di antara 1001 ada asal hendak bujur nang kaya tadi kada ada berduit kada ada apa bilanya hendak kena baca carian ada aja nang hakon membawa kawa aja tulak.
Tetapi kayak itulah tadi 3 orang inilah nang salajur kada tatulak. Jadi ada 5 orang tadi. Ada pun nang kada tulak sebenarnya banyak, tetapi nang masing-masing beralasan. Jadi di antara nang kada tulak bujur ada nang memang dasar alasan bujur, yaitu orang beriman nang garing. Misalnya orang beriman nang napa, itu satu golongan. Kemudian nang terbanyak itu adalah orang nang alasannya dusta, alasannya kalampot, yaitu orang-orang munafik. Adapun nang 3 ini kadada alasan kecuali kuler. Nah ini tadi nang menjadi masalah, dan inilah nang menjadi teguran, menjadi pelajaran karena kepada orang Islam. Tetapi karena kisahnya insyaallah kita lanjutkan pada babak kedua. Ini pengumuman lah sebelum ditutup kepada ibu-ibu. Nah, ibu, terutama yang di sekitar lingkungan majelis. Jadi nang di kampung-kampung nang ada di sini. Ngaran kampungnya pertama Kapo, sebelah situ ada Sayap Kuning, ngaranna ada Playong, ada Tandik, Karampaje. Deret Semaraya, Anjiran, Kapo Padang, Wasah, dan lain-lain. Diundang rapat persiapan haulan. Abah berusaha kumpul pada hari Senin sore 13 Maret besok imbah asar bertempat di sini di aula majelis. Rapat untuk maatur persiapan ini konsumsi nang utamanya data. Jadi karena banyak benar parak 2 ton. Kira-kira itulah kira-kira aja pangannya jadi nih. Jadi kada biasa pang lagi kita kayaknya parak kada sampai pang kira-kira ta. Cuma parak lawan 2 ton. Tahun tadi 1,3. Tahun ini insyaallah sekitar 1,9 atau 2 ton daging nang hendak dibungkus. Jadi nang rapat kena kayak apa caranya kita, kayak apa membungkusnya, kayak apa, dan acaranya kan malam. Jadi berarti seharian karena kita seharian udah hari Jumat itu. Jadi malam Sabtu, jadi kita malam Senin di sekumpul, imbah itu kayaknya mulai hari Kamis, Jumat, nah itu sudah persiapan, hari Rabu mungkin sudah mulai persiapan. Acara sore Jumat biasa pengajian tatap pajak, cuma acaranya imbah maghrib, kayaknya kita bermulutan, kemudian bernasid, kemudian jadi mencoba kayak di sekumpul malam. Jadi nang pertama suasananya sejuk. Jadi kada perlu bertindak bebanyak kan kada panas juga, jadi lebih luas cuma karena lalakian menyiapkan tempat-tempat di bawah pisang di bawah supaya orang kawa dudukan. Jadi mungkin perlu banyak tikar macam-macam lagi itulah biasanya kadudukan. Dan membagi makanannya tadi juga supaya kita dapat makanan daripada haul abah guru kita. Kemudian tadi masih aja lagi diterima ada hendak menyumbang tadi sampai sekitar 250 jutaan lagi amonnya hendak target yang kita capai. Cuma misalnya kada tercapai tadi ya seadanya aja. Allah mudah-mudahan apa yang kita kerjakan ini menjadi sebab ridhonya Allah Subhanahu wa taala lawan kita, dan mudah-mudahan menjadi sebab syafaat daripada Rasulullah kepada kita. Mudah-mudahan kita dikumpulkan Allah lawan guru kita di dalam surganya. Amin ya rabbal alamin. Ala hadiniyatu ala kulli niyatin salih wa hadratin nabi. Al-Fatihah.